minum es terus itu akan menyebabkan pilek pada anak kecil. Iya. Es terus. Wah, mana itu? Saya minum. Sebenarnya kan nggak langsung ya. Apakah semua anak minum es akan batuk pilek? Nggak. Gitu. Nggak ada hubungannya. Anak kan batuk pilek kalau dia ada pencetusnya. Kalau dia batuk pilek karena infeksi, ya berarti ada virusnya. Nggak mungkin di sekitarnya nggak ada virusnya, anak minum es, batuk pileknya nggak akan. Itu pertama. Kalau dia alergi, dingin bisa aja kalau dia alergi dingin. Tapi nggak langsung. Minum es langsung batuk pilek nggak. Kecuali kalau memang dingin banget tempatnya. Anak kan alergi. Nah kalau tadi yang bilang mitosnya batuk bisa bikin batuk pilek, itu sebenarnya ada mekanisme kalau anaknya dingin, terlalu dingin, itu kemampuan imunitasnya menurun. Oh. Salah satunya di silia hidung ya. Jadi kan hidung kita, napas kita kan ada silia tuh, gerak itu kan dia nempel, ada debu dibuang, ada virus jadi dibuang. Kalau dia dingin, kemampuan untuk menggeser-gesernya itu menurun. Oh makanya. Tapi bukan cuman minum cuma sedikit seret langsung diam. Memang tubuh kita selemah itu. Enggak. Ya enggak. Kalau dia minum terus, lagi habis berenang minum itu, ya mungkin dalam waktu yang lebih lama. Tapi kalau cuma sekali minum batuk pilek ya enggak lah. Oh. Kecuali kalau batuk pileknya anaknya di sininya isinya pemanisnya banyak, buatannya banyak, membuat tenggorokannya jadi mengiritasi, anaknya jadi gatal-gatal ya bisa aja. Oh, jadi makanya daripada bingung, mama melarang anaknya minum es. Jadi itu benar, sialan bener dong.